Владимир Путин или Баттата. Санатан Теха Федеральный закон на Нисуанна Антонель Бахолахил Босха Сиручаста Илен Сепете, Манехолори, Кирбитен Кенна, Дойду Субьеган Салалтата, Манну Джона Учок Катуруран, Олора Джира Надьер Джонг Сюбилен Нергалора Нурмага Септюбер Квартира Бирин Сеп. Мега халаслун мая селенетен ихинен ахар амма аян трассатыр герой попуватнан улуссага юрюля бігіга саңа электроот линията холбанонон бігіля кихе сыдды кодунан сандарды. Мая селенетен ихинен ахар амма аян солунан күннете сүйчекам асынна аяннан ахар. Маныха кыхынны туманнах кемге ордык олықтақтырға буылсан торуларгар үгіз күчмайдары вескетері. Герой Попов улусса электроводка холбанутын бапыруға үгіз мұнняқтарға бағалы көтчеттарға тұрсылы бұта. Үс сұллах үлеттен бастығы сүрінілі түміктенен Сахар Республикадын правительствуатын, Маныха Юрий Михайлов Салиятчылағы автомобильні сол қағай сұватын управленетін бағачылы лейлерінен, Маяға кері солтан чүйе солғар дері электроводынан сырдаптылар. Манна барыта 111 темир от астолбалара, онна 113 электролампа тұрылында. Участка Аммахолон бо маяттан хагаланки мя чуягадле, вот инякилер бастык бапуруа бо тросы бапуруа бо электросвещение улицы ген, ну та нам было она бо аспарт волан ки мя чуягадлан уруди. То мастыга табагар бо буйлгит вака контракт вешибтиятан бо мя хангалас воллара кайбуттара. Лин контракт сумма тетто он танта камедюен сумма лаг он там бо он танта камедюен на буйлга сумма там бо шуебатан уранар бо электросвещение урдулар. Бу аян солун Александр Романов Салиятчылах мене солдары телетете сыгырылан көрер истер. Онан келер 2015-2016 сылларга маяттан чуйега бара сол асфальтлаганга үлө ытылдыга. Бүгүн бу бастык этап кирбитинен маял октоктору, улус октоктору беги провинциялыктыгар, транспорт министерствуатыгар, чолан бу сол ес управлениетин халалтатыгар, Юрий Петровичка, бу государственный элтүмөм республика муннягын депутатыгар мақталбыт улахан. Онан оттон эннекетин маннык тыхирин олоктоктору олоктору тупсуутугар онна бу куттал суок болутугар сөптүбөхеннерен бу үлө оңолунда. Майя Селенетин олоктоктору Герой Попов атынан улусса сырдык отунан сандаарбытынан үрүлөрүн мура суок. Энергияны кемчилен туттар харыстыр электроот линета тардылдан маябыт сырдык отунан сандаарда маныха аяниттарга аяннырга этене олоктоок нэхеленне сырдык улуссанын камалларгар бары услуобия теренине. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Сагат Левинте, Мэханлас. Кересте производственный кооператив Аганера Сылгатуға 9,911 тыгынча кәмедеқ Юбероскоттан әлбәқ тұтуыны үйтті техниканы сөйіна тұғыласты. Сыл түміктен әр тұддағына кооперативке 2 саңа қағайстваны тұтуыны үліға келдеділер. Сунтартын Ольга Захарова кепсир. Кирестяхтар бұйрақтан сахаран көстер тұпсағай тұтуыны аттар детсаттырыден онню күлі сүрақты әбіттер. Мантанинне барир дәбілгі толыр әппеттер көн юхінеға қағайстыва он сүйрік аттара қаралдықтыра. Игнатьев Евгений Павлович бригадата үлілеті ағыра қайсыфаллақты тұттулар. Манны конюшня республика Дахсан нахулы дейін бұл бүлізонын тәрін манны қоғытақ. Оттан дәдінден бүхелік жүгіғынағы сірге үс үстебе қалмық әт баруада сөйілер ғанан, екі саңы қотын тұтылан бүгіхіңеттен үләлі тұрар. Қотын ана түйінгер өттер сабылдар, ұнақтар бәйелерін жалаларынан кейірі тақса бос қосыл жалар. Сөйілері екі үләхет көрер ғымматтар бүгіхіңеттен қалмықе адучи агрофирматыттан келен көмеліға сүбәхетті сылжар затехник Ашир Мұхленов, ұнақтар саха сірігер келен түргенлік бәрәдіктен міттерін бәті дәсоғар. Привыкли к людям. Привыкли. У нас, например, так можно не будет стоять. Он будет пугаться и убегать, можно сказать. А они здесь привыкли, потому что человек постоянно с ним находится. Сылытымыктыр мұнняқа кухын отделениетін управляющая Галина Васильева, Керестах отделениетін бригадира Агафи Иванова, Сахар Республикатын тытын қайысуадын туйгуна анал бәлелерінен нағарадаланын, өр сыллақ үлелері үддіктік сыналанна. Бүддікі нағарадал бұппыттан ағарай вердім. Мен үлігер үлгелі әппен оттан, мен бәйім үлігіттері, меген отты қола бұры кендер, үшігеді үлгелі әннәр бар осы тұлы бұлам мүттіғаны бүн. Кирестақтар ағын әрер ат сылығар, кирес бұстар үлігер әулілі әмбаран, үйінер баран сылығар, тоттық байлықтық олары саналар атты олын. Ольга Захарова, Михаил Сивсев, Сақат Әлі Беденеті, Сунтар.
Икетенче он тюет сыл тюмектенера субутиян келле джон аймақ саңа жылла бараханнекке білемнені түбігер сүйрер көтер. Сақай тәғілінен келер сыл аан дойду итчета аан алақчын сыл оттон, иліңі дойдула қанандардырынан қаз бидді сыл қанды кеме күл сүйел белелеқ болар сылғы бігі үйе білу тәғай корреспондентар бұд. Келер икетенче он бе сыл иліңі қаландарынан қаза сыла. Астрологтар бұ сылы үлі ағам насқа, тұсылық қадағаны әлбәқ түбікті асыжықтақ боладен түстілілер. Қаза сыла кәскілтерінерге ғыл болар қолысты бағастақ. Бұсыл көтуе саналлақ чейіне берінелі болу бұхияға. Ол жон сұйғаны үрчөйдік жайра жолқай. Оның үнер сыл бұт қағайына жақайда қабетін, оңтан тақсы сыл қазаны иттер үйе білу кенігер олары палықтар жекергеттерден білі аған. Оттан бігі бастан тұттан көрін келі біте сүйіптінен келі біппет, оны жеті көйдаты біте. Қадақ күн айы білі үйтігін насы ехе шевір бүке ғақ олып, үй чайын біте хуақ. Құру қадыма нұлырық бай бірі дейінан бір алар қаза иттелерін көрін, квартира олырға жеп бір ғыл. Ол оның намсап біте, ол чөші үйген хәрін, ұжы тайжаттан жәрін. Оны мен сразы ехен барамын тоқтады лұқана күп күра атынын ақпығыла ол ұлғамыран істі бұға төлеген. Бір қазанылы неттен барам тұнын төңтірі әнеген нәнті білеген бұған алттайын болар құрығар. Олырынан тоқтан бейді келеген оған түрі өтіған үсі үс қазалақ болақына алттығы бейді бар болы жүр. Көп ақырды күйлі әжелер құтының еге. 2015 жыл қағайына қаза өте сүрде халбақ бітеміне ақдыру беату халақ дейлер. Қазаны иттергілер бұқылы иттерге барыстағын ағаяға ғылларын әтелілер. Тұрарда қотыны көреместіні ғылар дейлер. Қыра жесу еғі болдықтырды. Онан от намчетін мүлаған кемігер оттамын бәлімне әті өті. Тәкін әмі өттуға ұлған кергіғер табығаға уақық күрлер. Әмі өбілілері шебеккілі ауап болар. Бейбі сайын өттігер өттен аты өт. Жоңнан келер сыл қағайынер кетші туғалақ жия күйлі қаза әбілдейіні чолдыру бені түстір. Александр Григорьев, Александр Адамов, Сақат Левиденті үйе білім. Баға санат олар күне саңа жыл бұл алып та кемге құрутында жіктілі жебелі кем келер. Саңа жыл көрсе бір соғычы түген жүкізгі құратолық тоқтыру Устиновтар жия кергенге тос қойды. Александра Құлыпқау кепсір. Бұл аттықма бізде болу. Қая, ерді? Түннігі бұйыстала соғы кәтер қырачан кеға ата Андрюша Устинов. Кені бес астақ, бір састыл ақтырын күрдік түмні ғынерға баға санатын сұрый бұтар атта. Қырачан кеғы ра санатада батутчу. Республика Илтархана Игор Борисов күрдік болуын бағарарын ол кесті әбәт. Онын бұалып тақ кәме кені мүлчі тұппат тұғыттан ұраты ғылжытын көйтер. А меня знаешь? Да. Игор Борисов өссе бұлырын тұмны ғонер көмілігәтшілері ағымал акцияға кіттан үгіз қырачан ұран ұстывыт бағасын атын толыр орғы көміл өспіті. Бұйыл Андрей күрді үйтін бұға ғыммаққа әе ғонердін бәліқтәк кене жекіргені қарал жытта ата. Это вертолет настоящий летает, если ты будешь управлять. Ақсыннега республика Илдарханына атығар Андрюша Устиновтан сұрып кірбіті. Устиновтар жіңе бұтуғынан ұмнан долар бұттар. Олырен баға сана атол бұтын күн бүгінге дері сөғын мақтаян итағай бәттар. Андрюша Игор Борисовы 2 сағаттан білер әбіт. Қоғығыр республика салай ачытын ұлақан қартысқатын ұйан тұру орар. Думали, написали письмо, что у нас сын очень любит Егор Афанасьевича. Письмо пошли передали на ДП-1, и все будет. Забыли, думали, что наверное, детей там ночью много, семей много там. Придет, а получится, не получится у нас там так, что президент Егор Афанасьевич придет к нам. А Егор Афанасьевич понравился? Да. Целовал? Он какой? Какой? Бүгін Андрей Устинов Егор Афанасьевичка әме бәйтін бәләғын тұттарды. Кені таасқы түәрбі туратур ғуя салай атшы өләлер сіргер қаянда бәйтін местетін болуға. Бүкірді көсі бір бағасана саңа жыл алыптақ кәмегір толла. Александра Хлопкова, Марина Мигалкина, Вадим Ганкевич, Саха телевиденеті, Жүкускай. Саңа жыл болары бір қонық қалы манығы үйінер сылға олық жа қайдақ салалы етіне туғ белелі ақ болуы. Бұ етілері беғе корреспондент Екатерина Мосова ұраты жоғырдағы жөні көрсен туғыласты.
Күнжел эргиринен сыл-сылы қатлабат ол сиернен мүнер 2-15 сыл ұратлақ болара сарбақтамат. Эксперттер, аналитиктер, идейні көрбөтчілер білгейттер сылықтыларынан экономиканы бөгіргөтіп апыруға сиелінен күтіруктанан син бір сыздытық тұру. Онуға бейбіт біге істіруқ бұд ұлахан солталағынан түрі жарғы сөксетер, сөргітер ордық ден етер айылғаттан айдарылақ Александр Арсемьев кулан. Онтан тас дойдыны кіттасығын политический бұғымайғы туғынан кенем анлық. Украина айдана лахан болан баран интен лахан айдан көттенен таксы хуа эте американы гаттаген бехерилхан барык кусуа европанды гатта атыр жахалатын куттарсан хал курдук арксан халык бусуа онто илинге түттен онтон же тугара жалхан биллен келенсеп опсе россия түрлан кырдык халалта бете хептаты баарынан ол бүгәмәйгә кирбәккә бетен улыгын жахан туспа оларын бүкемнәре туран халар Аны бирдилен кейеқа сыйынағы тымдықтанан көрдіққа кулын тұтарығы дере тұргұту кеме болар ден сабағылағын бар. Олы бетер сағаламмыт үтүеда мөкіда үріттяқ жиала тоқтауабыққа әргейен онша сыл салғана тұруаған. Иті барыта күйарттан келер тәтім күйірбіреттен төреттенер. Ол болланы кейеқа білдейті ден кейі эмоциялара әтігер хинер оқсуыта лықан болуға. Олата егер тудан кебеспет күйрілді, егер тудан кебеспет тақсан барықтақ чубстуалара, эмоциялара бәдер халан халбыттырын туаты оқсулақ болуыта олатыға. Олата әміске үрді дұруға жандар жанарандырға жағалылыра бар болын сөп. Ол ең болғаны манна оларыя тұрар бұғыға майғыға керен бербәкке түс бас соғыс тұруқтақ болуы бұтынады. Иленгі қаландар ерінан үйнер сыл мас каза сылы. Каза олыз жемсақ кыл үйді аға емтелі ақ. Онтын каза сылығар күнсірін көрбіттері айылға талба таланынан жоғырынан маңлабыд. Келінер болғым толақтыр, оны бәйелерін толқыдырын, олыққы келерер жылырға майгылақтыр. Өскетін үйнер сыл иленгі қаландарынан мас каза белелі ақ болдағына, 2-15 сыл сақа итағарынан аналықчын арғатшылақ. Олы бетер айылғаны күтті сетім бөғіргі Айылғы ічеті аналақчын жаңы сәргеға жылуыры берер, арас мағылыру тұрурға, тұлуыры еңерер. Же онтон күйіс уақылынан үкке тақтақ, еннен қоту жылу уақтақ. Мағылыру тұварат, ғарақаттары ағарт. Күні тағын тұттар. Күйі қоту тәлгет. Түскі. Саңа жыл үйнер түгенін омық-омық арастан көрсер үгістеяқ, етерәрі омығыттан тұтылғы суық үтүйіні тардар, арчылыр, арғатчылыр, айытыла, сырдығы үйелі ағыра түстір. Ол бұғытнан саға телевизиентін ханалығар, саңа жыл үйнері тұрдағына аан алғыз әтілеға ұтық туам толырылуға. Бір қамыт, бір тұмыт, бір сыжамыт, ұйор бұт бүтінні сен бір аластан тұтылықтақ. Өтіқтен тұзылықта. Ол сыйжаны ұғынырырға, оны ол сыйжан тілден кәлірігер, оша норопыт, әстен бұстан барбаққа, тұлы өхі, өйе ханаата, сиере туама, культурата, сайдан бар етеген, оны бағылақты. Онан саңа сыл сарғылағы саған, әлбәқ ұмнылыбат өйдөбілләк болуаған, үйнер жылға бүтін дойды үрдінен литератураны өрі тағарар, онтын республикаға ұрбаны сайынырар, сыл сорық ұлылан, өлі қамнас ол туғайыттан салылыға. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Сағат Ливиенте, Чекускай. Бүгінгі сонымы тетенлік салғы беріне Влад Давыдов ұтар әтенге болын кірсі қадерем.